Tervist, tervist! Minu nimi Priit VK, kõrval sõber Jäts V. Tervist! VK siin, V seal. Ja hakkame siis tegema täiesti uudset saateformaati. Ei näidata seda teles, vaid hakkame asetsema interneti avarustel. Tule ära ülmitse! Mina pidin ka ennast tutvustama. Minu nimi on Jats ja see, miks mul siin on see võro kirjas, sellest räägib kohe see pikka mütsiga mees. Nii pidi olema, on ju? Okei. Kuna Jatsu pidevalt veedab oma aega kusagil keldri restoranis, mis asi internet, seda ta suuresti ei teadnud, seletasin ära, et see seal kusagil arvutis. Ja tuli põhimõtteliselt kaasa, et saab ka natukene targemaks, mis asi see internet on. Ja meie saadet hakkab siis nägema www.lihakokad.ee. Samas jagame ennast ka YouTube'is, Twitteris, Facebookis ja meil ka olemas foorum, kus saab küsida igasuguseid küsimusi, mida me teeme, miks me nii tegime ja nii edasi. Ja millest me nii teeme? Just nii. Lihast. Liha on põhiline. Aga ei siis muud kui lihideni. Jah. Taimetoitlased suuresti siit endale miskit ei leia kahjuks. Kahju. Lahe. Lihideni! Mõtle, kena oleks suoga tantsida, aga messa keskelt nõnna jääme ole. Pika mõtsiga mees ajab kõik asjad jälle segami. Ma ei jaksa. Või siis, isased, pühapäeva hommikul pange sinna marineeritud ja peenud. Jätke kõik meil, õli annab lahedama. Aga ma niisama ei öelnud peedid. Peksa, Toomits. Sina panid siia? Ma ei tea. Oled vai. Toomits. Sina panid äkki. Kulla ma ennast lutti. Kliapirn. Teeme siis võiks loogi. Poisid, tüdrukud, lihideni! Lihideni!